ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हर चीज स्टार्टिंग में बहुत अच्छी लगती है, बट एक बात ना हर रिलेशनशिप की तय है मॉम, वो टूटती ही टूटती है। First time hamjakma nasimungni hamjakmungno jeng hakibu feel khlaio kaise tete kaise ni hamjakmungno chungnu khake kubuino angbo nungbo hamjakmungni haporo habnani mujungu tamni himalaya sal phakya ngake nijini girlfriend haikaba nijini boyfriend bai kok sanani yakba yakrome park rok thangi beranyani yakrome gurugnani full sen borni life na feel khlainayo tongthogo hone habuni bagani jungbo hamjakmungni haporo habnani mujungu fia hamjakma obo hai kaisa ni haksalni thekena sikyang ngake kubuino tongthok ma tongo haifano o hamjakmani hamjakma o jebe khariwi hamjagi tongnai bo ngake wanchuguni di tala hanai taini ni logini nini sai haikaba nini bo ngake sabi hini wanchuguni di o hamjakmani hamjakma o jebe khariwi hamjagi tongnai bini mind bini thinking bini heart joto bini logini ro 90% attach ngui thango amuni bagani bonono jesipru fano lock te unlock khlai to nirmanu norok okong jodi believe khaya da believe khaya gang norok no example roi te saudo khanarinai nungbo bai jepro time roi tai kok sawi te berai tongnai nung afru simi unlock tongnai fia omuni yagolo norokni bising kasha walai mungfuno faikya hayakaba bonana break up no khlai rekha ngake nung automatically no lock ngoi thanai nini face o kaisa mrijak face tongmani o face afrung gatamu ngai kaso wanamani nangja kache bukharu wajak bukhadu sajak obo haini face ngai thanai omoni bising tuino tabusuk jorati bo buibaksa susad bukhlai tongo amuno ani khajani bibasrok norok hamjak di hamjak puno umjakna harita hamjak di je jate bini life bo lock inge dekha tai unlock butong dekha biskango chigonchang video kaise clip sermani tongo o video ni ang abuno sanai kini hamjakma o kini hamjakma believe kari hingake o hamjakma dakti no fight khanai fia kini hamjakma o believe tongka hingake kubusi o hamjakma thesakni bagni tongnai khajani bibas rok ang norna paithogo obono sanai norni kaise like share comment haikaba subscribe khalimani o bo khlagya hingake ang tesa motivation rok manu amuno norok channel na subscribe khlaina di channel bo kotalba tata bye bye see you malai finai tikse video